Karena maaf, tapi sehat. Sehat bang, alhamdulillah. Alhamdulillah sehat ya. Nggak ada dia. Yang penting sehat sih. Pras. Ngoroknya doang bang. Jadi kalau badannya makin naik, gue perhatiin. Ngoroknya juga naik terus. Pasti. Ketika dia diet, turun 5 kilo, 6 kilo, itu kadar ngoroknya turun. Kok lu bisa masih ini ngorok? Emang masih tidur bareng? Kalau gue keluar mau kota, tidur di mobil apa deh. kota, kan bareng dia. Iya, karena Nggak emang bisa tidur kita sekamar. sekarang lu kerja kemana pasti ada Tio ya? Bener. Terakhir Bi, gue minta pindah kan Bi. Minta pindah kamar. Jadi kita di satu hotel, ya kan ada bed apa sih double bed? Apa sih? Double Bed cover. Extra bed. Nah, Kan Bibi itu di ujung tuh. kelelahan. Kita kan dari Depok ke Bandung. Bener bang, begitu. Begitu. Ngoroknya begitu. Pokoknya begitu. Yang kita dengar begitu ya Bi ya. Kayaknya gorila ngamuk deh bang Mas. Maksud kok ada orang tidur nyenyak begitu ya? Kayak ini ya, kayak lagi dicap pakai besi panas ya. Penyiksaan perang. Penyiksaan perang. Nah biasanya kalau orang ngorok kita geser palanya dikit, diem kan? Ya. Kali ini Nah ini cuma 2 detik doang. Wah. Anjir, kenceng banget.